70 тӗрлӗ иҫӗм ҫырли, 60 яхӑн пан улми, ҫавӑн чухлех груша, унсӑр пуҫне айва, абрикос, барбарис, алыча. Вӑрмар районӗнчи Петр Кудряшов пахчине чӑн-чӑн ҫӑтмах тӗнчипе танлаштарма пулать. Хӑйӗн ӗҫне чунтан кӑмӑллакан, йывӑрлӑхсенчен, ҫӗнӗлӗхрен хӑраман ӑста сад-пахчаҫӑна тавралӑхра пӗлмен ҫын та ҫук пулӗ. Кашни йывӑҫ-тӗм ҫинчен вӑл темччен тӗплӗн ӑнлантарса пама пултарать. Сорчӗсем вара сахал-и нумай-и, 200-е яхӑн. Кунта ман эрех тумалли виноградсем ӳсеҫҫӗ. Вот кунта хӗрринчи себе Ҫурҫӗр Америка сорчӗ буффало, кунта ранний фиолетовый, лере русский фиолетовый. Вӗсем универсальный сортсем шутланаҫҫӗ. Сад ӗҫӗпе ӑстаҫӑ мӗн ачаранах кӑсӑкланнӑ. Ятарлӑ пӗлӳ илменни ку ӗҫе аталантарма чӑрмантарман ӑна. Ферма ертӳҫинче тӑрӑшнипе танах килте чӑн-чӑн ҫӑтмах туса хунӑ. Кунта ӗлӗк нимӗн те пулман уйрӑлса тухнӑ чухне. Вара уйрӑлса тухрӑмӑр та хуньӑм пулӑшнипе ял халӑхӗ те пулӑшнӑ, тӑвансем нумай пулӑшрӗҫ. Пӳрт лартрӑмӑр. Вара пӳрт лартнӑ хыҫҫӑн хуньӑмпа пахчана тухса ултӑ улмуҫҫи ларт, пан улми йывӑҫҫи лартрӑмӑр хуньӑмпа. Ҫапла пуҫланса кайӑн та кӑнтӑрта ҫитӗнекен тӗлӗнтермӗш йывӑҫсене пирӗн тӑрӑхра лартса ӳстересси. Малтанах кӳршӗсенчен тата тӑванӗсенчен хунавӗсене туяннӑ пулсан, 15 ҫул каялла вӗсене Петр Кудряшов почтӑпа ҫырӑнса илме тытӑннӑ. Кашни хӑйне май вӗсен йышӗнче чи юратни вара йӑлтӑркка иҫӗм ҫырли. Ку манӑн чи юратнӑ виноград. Эп ӑна мӗн сӑпсасене ан паччӑр тесе марлӗпе ҫыхса хунӑ. Вот салтса пӑхатпӑр халь. Пӗр сапакине ҫам пек специально мӗн туса пӑхрӑм. Ун ҫырли где-то сапаки 500-600 грамм таять. Но вот питӗ товарный вӑл, питӗ тутлӑ, пылак и мускатный. Мӑшӑрӗпе иккӗшех хуҫалӑхри ӗҫсене пурнӑҫлама вӑй-хӑват тупаҫҫӗ. Ӗҫӗ вара пайтах. Йӑрансене ҫумламалла, шӑвармалла, ҫум курӑкран тасатмалла. Пӑхса тӑмасӑр нимӗн те пулмасть. Йывӑҫ тӗммисене апатлантарма тислӗк пултӑр тесе 5 вӑкӑр тытаҫҫӗ. Петр Кудряшов ытларах йывӑҫсемпе ӗҫлет пулсан, ун мӑшӑрӗ Рената чечексене кӑмӑллать. Чечеккисем питӗ нумай сортсем пирӗн, шучӗ те ҫук. Пурне те юратмалла. Пӗчӗк ачасене мӗнле юратан, ҫаксе те ҫавӑн пек мӗн пӗчӗкрен пӑхса ӳстермелле ҫаксене. Сад пахчи маншӑн пӗтӗм пурнӑҫ темелле. Эп сад пахчисӗр пурӑнаймастӑп. Ман ку чи юратнӑ ӗҫ. Мӗн пӗчӗкрен эп куна ҫакӑнта пахчара ӗҫлесе сад пахчипе ӳснӗ. Сад пахчинчен мана уйӑрсан эп пурӑнаймасть та. Пурнӑҫри телее Кудряшовсем килӗшекен ӗҫре, ачисенче, мӑнукӗсенче кураҫҫӗ. Сӑмах май, вӗсен туслӑ ҫемйинче 3 хӗр, 4 ывӑл, 6 мӑнук. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.